Swastiastu. Tiang mawasta Madé Ariska Rani Sila Putri, saking kelas 10 MIPA 1. Iriki, tiang jagi maktayang cerpén sané mamurda Tresna Sida Gelahang. Tresna Sida Gelahang oleh I Madé Sartawan. Dugas dados sisia ring SMA, tiang seneng nyarengin organisasi siswa intra sekolah sané wénten ring sekolah. Lan warsa punika pinaka galah sisia anyar nyarengin masa orientasi siswa. Tiang dados panitia punika. Matan ai sampun medal, nyiriang semengané sampun rauh. Makesiab tiang ningalin galah, sampun jam 6.30, ngénggalang tiang nuju sekolah. Saget, tiang nepukin muani sané tiang ten uning wastannyané. Desiran anginé nyinahang ada rasa lén sané tiang rasayang. Nanging tiang ten uning rasa napi punika. Sisia anyar sampun kumpul ring arep wantilan. Sedek ento, malih tiang nepukin muani sané tiang tepukin wau. Muani ento panyingakané paling. Lantas, nénten makeneh tiang maekin muaniné ento. "Ampura beli, dados tiang uning beli kenapi? Tiang nyingakin beli paling gati uling tuni." "Oh, niki, Gék, tiang paling ngalih ruangan OSIS." "Oh, kénten, dados tiang nulungin ngalih?" "Oh, nggih, suksema. Ngiring beli, tiang ngatehang ngalih ruangan." Lantas, tiang ngajak dadua ngalih ruangan. Nanging, ditu lantas tiang matakén. "Beli, yéning dados tiang uning, sira wastané?" "Oh, engsap beli nyinahang raga. Tiang mawasta Bagus, yéning Gék?" "Tiang mawasta Ayu. Jurusan api, beli?" "Tiang jurusan IPS. Gék pasti IPA, kan?" "Ada suning?" "Nggih, nika sampun wénten ring name tag." Sasampuné kedék, saget suasanané sepi. Lantas tiang malih matakén. "Beli, dados tiang matakén kidik?" "Nggih, dados. Jagi matakén napi?" "Beli sampun madué tunangan?" Ningeh pitakén tiang punika, lantas Bagus bengeng lan nyautin, "Durung." "Oh, kénten. Ampura nggih, Beli, tiang matakon kénten." "Oh, nggih, ten kenapi." Sedek rahinané ento, tiang ngajak Bagus sayan paek. Nanging, rahina selanturné nénten sakadi napi sané tiang arepang. Wenginé sampun rauh. Deburan ombak ngicalang sepiné ring wengi pasihé. Pasih sanur ramé luh muani pada rauh ngicalang sebet ati. Tiang negak ring duur batuné ngajak muani sané mara aminggu tiang uning. Sambilang nyingakin damar langité sané mangkin nyunarin jagaté. Sayan makelo bebaosané, sayan nénten prasida tiang uning pamuputnyané. Kanti rasa puniki nénten malih prasida tiang ngangkebang. Saget, muani sané Bagus mawasta Bagus punika makenyem lan ngraos. "Tiang tresna ngajak Gék." Ningeh munyi kéto, bayuné ané terasa ring tangkah nénten prasida tiang nyautin. Nanging, rasa bagia punika nénten makelo tiang rasayang. Rikala ento Bagus malih ngraos. "Nanging, beli nénten prasida dados tunangan adi. Nyakka adi dadi tunangan awengi beli manten. Krana beli nénten nyak adi kecewa nyanan milih beli dados tunangan adi." Ningeh munyi buka kéto, yéh paningalané ngetél. Lantas tiang ngraos, "Napi musti tiang kecewa, yéning niki sampun dados keputusan tiang?" "Nanging beli takut, yéning bénjangan Gék lakar kecewa. Yéning adi ten nyak dados tunangan beli, engsapang sampun bebaos beliné wau. Mangkin beli lakar nganggep adi ento adik beli manten, lan kéto masih Gék, Mustika nganggep beli, beli manten, nénten lebih. Nyanan makelo-kelo rasa punika pastika lakar icang. Kéto pasaut Ni Bagus ngajak tiang, sambilanga ngapus yéh paningalan tiang. Sapunapi yéning rasa puniki nénten prasida ical? Sapatutné beli nénten ngungkapang rasa puniki. Aluh gati beli ngomong lakar ndadosang tiang tunangan wengi manten. Napika beli nénten nyingakin rasan tiang sapunapi? Yéning beli nénten seken ngajak tiang, tiolas beli. Punang plalianga rasan puniki, lan punang malih ngomong tresna ngajak tiang. Sampun telas tiang ngraos kénten. Lantas tiang ningalin pasihé, lan nuju umah sané nénten joh saking genah pasihnyané. Tiang muka pintu kamar sambil ngetél yéh paningalané. Lantas tiang ngrebahang raga ka duur kasuré, lan makta déwék tiangé ka tengah ipiané, ngarepang mangda rasa sakit puniki prasida ical bénjang. Suaran siapé pada pakruyuk. Lantas tiang bangun uli sirep. Nanging rasa sakit puniki enu masih tiang rasayang. Matan ai sayan ngenahang. Énggal-énggal tiang nuju sekolah. Gelis satua ring sekolah rahinané mangkin sampun telas. Ulian luih sané karasayang, tan sida tiang nanggehang. Énggal-énggal tiang nuju dagang nasiné sané wénten ring samping kelas. Neked ditu, tiang makesiab. Lan terasa sesek ring tangkah, ningalin muani ané tiang demenin ngajak nak luh lénan. Lantas, nyaru-nyaruang tiang nénten ningalin Bagus sané negak ring samping dagang nasiné. "Bu, numbas nasi asiki nggih." Kéto tiang ngraos tekén dagang nasiné. Lantas, Bagus ningalin déwék tiang ané majujuk ring arep dagang nasiné. Bagus ngaukin tiang sambilanga makenyem. "Ayu, Ayu!" Ninggeh Bagus ngaukin, lantas tiang nyautin, "Éh, beli ngajak sira mriki?" "Niki ngajak tunangan tiang." Sambilanga makenyem. Ninggeh raosné Bagus buka kéto, tangkahé sayan sesek. Tiang makeneh. Napi niki mawinan Bagus ten nyak dados tunangan tiang? Lan ené ané ngranayang ia ngajakin tiang dados tunangan awengi manten. Mara ibi ia ngorang tresna ngajak tiang. Nanging apa ané tiang tingalin jani? Ia ngajak anak luh lénan. Ningalin tiang bengong, malih Bagus ngaukin. "Ayu, ngudiang bengong?" "Éh, ten kenapi beli, malunan nah." Kéto pasaut tiangé sasampuné nyemak nasiné sané sampun kawungkus. Neked ring jumah, tan karasa yéh paningalané ngetél. Sebet ané karasayang ring ati. Nanging tiang inget, tresna sané tiang rasayang nénten prasida kawales. Sedek rahinané ento, tiang ngajak Bagus nénten malih makunyit ring alas, lan nénten malih uning gatrané. Mangkin, tresna sané wénten tetep setata karasayang. Yadiastun tresna punika tan sida gelahang.